kasih buat jahe EMPRIT. Sudah dapat kaosnya dari jahe EMPRIT ya. Semoga channel jahe EMPRIT tambah jaya, tambah semangat membuat konten-konten, tambah profesional. Buat teman-teman warga Cetak, jangan lupa dukung channel jahe EMPRIT, share, like, dan komen. Jangan lupa klik tombol lonceng ya, biar gak ketinggalan update konten yang terbaru ya. Semoga jahe EMPRIT tambah jaya, tambah sukses ya. Oke, wassalamualaikum.